Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре стрелоксен 139-мӗш дивизине йӗркеленӗ. Ӑна халалласа «Атӑлтан Эльба таран. Паттӑрлӑх ҫулӗн историйӗ» фильм ӳкернӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче кинокартинӑн хаклавӗ иртрӗ. Документлӑ фильм 2 сехет пырать. Унта вӑрттӑнлӑхран кӑларнӑ архив докуменчӗсене усӑ курнӑ. Фильмра ҫӗнӗ ятсем чылай. Сӑмахран, Феодора Гайкина. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри больницинче медсестра пулса ӗҫленӗ. Ҫапӑҫу хирӗнчен суранланнӑ 85 салтака илсе тухнӑ. Ку фильмра питӗ нумай ҫӗнӗ япаласене пӗлтӗм. Шупашкарта бомбӑсем ӳкнине тата Шупашкарта пӗрремӗш ҫын вилнӗскер Галина ятлӑ. Унӑн палӑкӗ заливра тӑрать. Ҫак пысӑк вӑрҫӑ паттӑрӗсене пирӗн пӗлмелле. Ку фильм режиссерӗ пире питӗ нумай фактсем каласа пачӗ. Ку фильм мана питӗ килӗшрӗ. Ржев, Рославль, Могилев, Минск, Гродно тата ытти хула. Пултарулӑх ушкӑнӗ чӑваш дивизийӗ паттӑрлӑх кӑтартнӑ вырӑнсене ҫитсе курнӑ. Фильм авторӗ Артем Чубуков. Вӑл ҫавӑн пекех «Сӑр чикки», «Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули» кинокартинӑсене калӑпланӑ. 139-мӗш стрелоксен дивизийӗ Чӑваш Енре пуҫтарӑннӑ. Унӑн паттӑрӗсен ячӗсене хальхи ҫамрӑксен пирӗн те, пирӗн ӑрӑвӑн та пӗлмелле. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пысӑк йӗр хӑварнӑ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерсе Берлин тӑрӑхне ҫитнӗ. Эпир кунта паян Шупашкарти медицина колледжӗн студенчӗсемпе килтӗмӗр. Вӗсемшӗн те ҫӗнӗ информаци питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ман шухӑшпа, ҫитӗнекен ӑрун ҫак фильма килсе курмаллах, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пирки нумайрах пӗлмелле. Ҫамрӑксем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пирки фильмсем ӳкерни савӑнтарать. Вӗсем пысӑк пуянлӑх, палӑртрӗ хаклава хутшӑннӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Эпир вӗсене тӗрев парса пырӑпӑр, терӗ вӑл.